¿Mm? No. Salada. Hemos agarrado unas cuantas, no está bueno el día ahora para pescar. Acá hay unas cuantas bonitas. Ahora estamos pescando con esto. Calamari. Calamari porque traíamos lombrices. Mala suerte, pero bien, ahí estamos. Un videito más para ustedes, espero les guste. Y aquí andamos divirtiéndolos un ratito con unos amigos. Un hermoso atardecer.